Da'nyeic Zunh Doic Douh 652 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Yu^ndaa nyei hungh, Yo^taan. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 15 zaang, 32 yiemc taux 38 yiemc. 27 zaang, da'yietv yiemc, Yo^taan faaux weic zoux hungh. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 25 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 16 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Ye^lu^saa, se Saa^ndokc nyei sieqv. Da'nyeic yiemc, ziux Ziouv mangc ninh zoux duqv horpc hnangv ninh nyei die U^si^yaa nor. Cuotv liuz ninh maiv hnangv ninh nyei die mborqv bieqc zaangc Ziouv nyei biauv buov hung, mv baac baeqc fingx corc ei jienv waaic nyei za'eix zoux. Da'faam yiemc, Yo^tam aengx ceix jiez zaangc Ziouv nyei biauv wuov jiex nyei gaengh yiem O^fen deic nyei zingh laatc ninh yaac zorc camv nyei. Da'feix yiemc, ninh yiem Yu^ndaa nyei mbong-aiv dorngx ceix zingh yaac yiem ndiangx-lomc nyei dorngx ceix weih wuonv nyei dorngx caux lauh. Da'hmz yiemc, Yo^taan mingh caux Aamon Mienh nyei hungh mborqv jaax yaac mborqv hingh mi'aqv. Wuov hnyangx Aamon Mienh cuotv 2100 joih nyaanh mbiauh witv yietc sinx yietc waanc tongv mbiauh mbaa^li yietc sinx caux yietc waanc tongv bun ninh nyei da'nyeic caux da'faam hnyangx yaac cuotv fih hnangv nyei. Da'luoqc yiemc, Yo^tam henv jienv faaux weic zuqc ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei zoux. Yo^tam zoux nyei sic liemh ninh mborqv nyei yietc zungv jaax caux zoux zengc njiec nyei sic fiev jienv yiem I^saa^laa^en caux Yu^ndaa nyei hungh douh daan. Da'betv yiemc, ninh faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 25 hnyangx. Ninh yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gunv 16 hnyangx. Da'juov yiemc, Yo^taan guei seix mi'aqv yaac zangx jienv Ndaawitv nyei zingh. Ninh nyei dorn, Aahatc, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.